Prezidente Komisaun A, Joaquim dos Santos, hala'o audiénsia Komisaun Funsaun Públiku kona-ba define idade mínimu no másimu ba funsionáriu públiku atu hetan reforma. Prezidente Komisaun A hato'o asuntu ne'e liuhusi entrevista foin audiénsia iha Parlamentu Nasionál Dili, tersa-feira, loron 18 fulan Outubru, tinan 2022. Prezidente Komisaun A, Joaquim dos Santos, esplika, relatóriu aprova ona segunda-feira semana ne'e haruka ona ba meza Parlamentu, hodi autoriza governu define kona-ba idade reforma. I relatóriu ami aprova iha Konsellu. Haruka ona ba Prezidente Parlamentu atu ajenda la haree mai ida para atu autoriza governu halo define kona-ba idade de reforma. I asuntu fundamentál rua relasiona ho lejizlasaun. Primeiru, ita-nia funsaun públika ne'e konsidera hanesan be funsaun públika ne'e katuas ne'e. Katuas ne'e barak loos. Depois sira presiza deskansa. I sira por volta de 3000, 4000 e tal. Sira presiza deskansa. Kalau mau apa? Sekarang di atas 3000, di bawah 40. Sira ne'ebé idade de reforma 60 anos ba leten. Balu agora 90 anos. Ini área edukasaun, saúde nian. Balu 75 anos. Sira ne'e mós lakohi husu atu reforma, tanba sira sente husu. Mas ita-nia governu iha polítika ida katak. Iha asuntu fundamentál rua relasiona ho autorizasaun ida funsaun públika konsidera ema barak mak idade avansadu ona, hamutuk kuaze 3000 ka 4000. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post.